Hello guys, morom sapon manu khan, apna khan ke moi bishi khushi paise de. Aji bi moi ahina ase. Aro aji toh dukan jabole ase toh bacha mohan na. Moi koi thakise toh na, manu ekta hoile bi, duita hoile bi, bacha hoile bi thakibo lage na. Kile mane moi ke bia manu khan log paile nohoile ki ki nai nai koile bi manu para guide kuribo lage na. Etu para kun hoile bi toh thakibo lage. Etu para etu bacha khan loi kena jabole ase de dukan de na. Moi ghor te bohi thaki na eku nakura para mimi carton ekta hoile bi, biscuit carton ekta hoile bi, bacha khan din te bisara time te dibo koina etu lobole aha ase. Ajikali toh moikhan puisa he puisa, sob manu bi puisa he lage. Etu para 1 toka hoile bi, 2 toka hoile bi pabo na nai koina etu duita tinta bi nohoi, ekta ekta carton tak bi lobole paribo na nai koina aha la ase de, ena koina jai ase. Bosti te thaka toh ki bhal ase koile toh na, ena sabi na, bishi morom lage toh. Moikhan colony phale toh ena ase. Toh ghas khan na, bishi bhal ase toh. Sun mara time te bi etu jaga te ahise koile toh thanda na, bishi bhal ase toh. Ena ase de. Etu ase de, bacha taijon. Taijon loi na ahi ase de. Taijon loi na jabole ase. Rasta bia hobo toh sabi na, eneka howa para toh church jabo koile bi rasta bishi bia ase. Aro ena khan khushi khushi berabole napare toh rasta bishi bia howa para na. Etu para toh olop hoile bi manu para guide kuribo lage na, rasta bishi bia khan paise koile toh na. Etu bacha khan hoile bi toh tahan toh thik thak ase na. Etu para ena loi na berai ase de. Rasta bishi bia ase toh, eneka he bia ase. Flower bishi bhal thake de, March mahina de na, bishi bhal para olai. Etu jaga bishi bhal ase de. Ghas ase toh, tate bi na, sapha sapha ase. Eman sundor sundor ghas ase toh. Manu tai tate photo khichi thaka ase ajikali toh. Phul bi bhal para na olai. Bishi dukh para jai ase de. Church laga osor te jabole ase. Church te bi nai dukh pai na jai. Etu up te sabi na. Step te jai na sob manu bi etu ke khel lage toh. Sob manu nakobi. Moikhan colony. Moikhan jai toh. Church te yate jai toh. Bishi dukh pai jai. Etu para bishi dukh para. Rasta bhal na thakishe koile toh jabole napare toh moi na. Jabole toh bishi mon ase. Hoile jabole napare. De, etu moikhan la church, church la niche ase. Etu bangshi de. Etu loha piche te dekhabo. Loi loishe moikhan, etia toh ghor ahibole ase. Etu toh biscuit ase. Biscuit, aro mimi carton ekta, anda. Enai loishe de. Moikhan bishi jale bi emane loishe de. Age te koa nishina. Ekta duita hoile bi, 1 toka 2 toka hoile bi pabo na nai koina. Na, loi ase de. Na toh loi loishe, ghor ahibole ase. Etu ase de, church. Moi toh tai koi thaki na, moi seng achinyo ase de. Toh moikhan la church. Etu ase guest house banai ase. Tate phale ghor ahibole, etia toh gari la rasta te na, rasta bishi bia ase. Toh moikhan Pumainok la dhan rakha la ase de. Ghor ase de moikhan. Moikhan anda loi na, anda toh kunba bi nalobo, rasta bia hobo para koina. Moi bi rasta bia hobo para kina naloi koina moikhan anda loa ke bhoi lage na moikhan. Rasta bishi bia howa para anda toh kunba bi nalobo koina. Rasta bishi bia ase, tara video toh yate end kuri dibo. Moikhan bi ghor ahi ase, toh next video ke log pabo de. Bye bye. Bye bye.